Yang saya mau dalam hidup saya adalah ada rumah tempat saya bisa beristirahat, di mana orang tidak mengusir saya. Ada makanan di mana saya bisa makan, di mana saya tidak perlu menangis. Karena I work for it. Di mana orang bisa menghargai saya, orang yang mau maju, bukan orang yang mau minta-minta atau numpang-numpang. Itu yang saya mau dalam hidup saya. Tapi di dalam kehidupan ada kondisi-kondisi kita nggak bisa milih. Ya. Karena kondisi-kondisi yang tidak bisa memilih ini, saya harus menjalani sesuatu yang saya tidak mau. Salah satunya, Menjadi efeknya being famous.